Bismillahirrahmanirrahim. Ikhwal kiram, salam alaikum. Dans cette vidéo, on va traiter une partie de mécanique de l'ADIA 2018. Alors, avant tout, تكونوا خدمتوا هاد التمرين في الدار كنصيحة عافاكم خدموا هاد لابارتي في الدار. يسوفي غير تكومباري معايا لي ريزولتا ونتعلموا كاملين كيفاش نتعاملوا مع لي دوني ديال لي زيكزارسيس كومون اكستراire لي انفورماسيون من لي نونسي. Alors, نقراو لي نونسي ديالنا tout d'abord afin de déterminer quelques caractéristiques du mouvement de chute d'une bille dans un liquide visqueux. On réalise l'expérience suivante. On remplit une éprouvette graduée par un liquide visqueux et transparent de masse volume égaux. On libère son vitesse initiale, c'est-à-dire la vitesse à l'instant 0, 0. Dans ce liquide, on a une masse de la bille, petit m, son volume V et de centre inertie G. On étudie le mouvement du centre d'inertie G dans un repère OJ, يعني واحدة dirigée fine vers le bas, fine dans un repère galiléen lié à la Terre. La position instantanée du centre d'inertie G est repérée sur l'axe OY orienté vers le haut. On considère que la position G à l'instant 0 est confondue avec l'origine de l'axe OY, يعني l'origine de temps هنا confondue مع l'origine de repère. ها هو فين كان بديا هنا راه بلي تخي فين كان الكور au début. Bien. Et que la poussée d'Archimède n'est pas négligeable devant les autres forces. يعني il existe la poussée d'Archimède. La force du frottement fluide est modélisée. Et V étant le vecteur vitesse instantanée du centre G et K une constante positive. On rappelle que l'intensité de la poussée d'Archimède vaut. Alors, définition de la poussée d'Archimède, c'est le poids du fluide déplacé. Son intensité, on a un vecteur, on a l'intensité. يعني كنحيد الفيكتور حتى إلا كان négatif كيتحيد ملي كنعطي l'intensité rho fois V fois G. Alors, avec une caméra numérique et un logiciel adapté, on obtient, après traitement des données expérimentales, la courbe des variations de la vitesse instantanée du centre d'inertie de la bille en fonction du temps. Alors, on va obtenir la courbe. Et là, قرينا la courbe. شنو عندنا فيها؟ عندنا هنا la vitesse وعندنا هنا le temps. مزيان. À l'instant 0, la vitesse شحال تساوي 0 car le corps ou la bille est lâché sans vitesse initiale. Déjà قلنا سطرنا عليها. Alors, au cours du temps, la vitesse كيوقع لها il augmente, il augmente, il augmente, il augmente. À un certain moment كيوقع لها reste constante, كتستابيليزا كتولي constante. D'abord, تعلمنا نقراو les données ديالنا. D'abord, نشوفو comme question. En appliquant la deuxième loi de Newton, montre que l'équation différentielle vérifiée par la vitesse s'écrit sous la forme suivante. باش غادي نبدا الاخوان la deuxième loi de Newton. Avant tout, la deuxième loi de Newton a des procédures. شناهي le système étudié, bilan des forces, l'application de la deuxième loi de Newton ou projection. نبداو باش le système étudié et la bille. La bille se mise à combien de forces? 3 forces. On va représenter d'abord les forces. Le poids, on représente le point, le centre d'inertie, le poids, dirigé vers le bas. Bien. La force, la poussée d'Archimède, dirigée vers le haut, il y a une force qui est inversée, le corps qui est poussé vers le haut. Une force de frottement, comme indique la figure. Bien. Alors, chaque force a 3 forces. Alors, je nomme les forces. FA, la poussée d'Archimède. P, le poids de la bille. F, force du frottement de fluide. On applique, par application de la deuxième loi de Newton, dans un repère galiléen lié à la Terre, la somme des forces extérieures égale M à G. M dit elle-même. Je connais le système étudié, la bille. C'est pour ça qu'on dit MB. B, يعني جاية من la bille. Bien. شحال force قلنا 3 forces. Ça m'accepte. P, FA, petit f, égale à M ديال la bille fois l'accélération. Vecteur accélération. Par la suite, pour éliminer les vecteurs, projection, suivant quel axe? Suivant l'axe Y dirigé vers le bas. Projetant suivant l'axe Y. هاد P كيفاش دايره مع Y؟ إلا ردينا البا رجعنا السيستم ديالنا في الأول. هاد لو بوا هذا كيفاش داير مع Y؟ Même sens. هاد FA وهاد petit f كيفاش دايره مع Y؟ Le sens opposé. يعني غندير le signe moins fine. Alors P, même sens, on dit P. FA, le sens opposé. Petit f, le sens opposé, signe moins. M, B, M via la bille fois l'accélération.
غادي نغومبلاسي باش son expression ديالها. شنو هي البوا؟ ام فوا جي. ام ديال من؟ ديال لو بوا ديال السوليد. شكون السوليد؟ ديال لا بي. هنا غو اف ا شنو هي؟ غو فوا الفوليوم فوا جي. اف هي ك فوا في. سي بون. الوغ ام ديال لا بي فوا ا جي. با لا سويت غادي هنا شنو هو؟ ديفيزي باغ هاد ام لا بي، غنقسم على هادو كاملين. هادي الا تقسمت على ام بي غتمشي، هنا غتولي ام بي غو فوا في فوا جي سور ام بيتي بي ك. هادي غادي نفاكتوريزي بهاد الجي وبهاد الجي. ها هي فاكتوريزيت بها عفاكم. هادي بعدا غادي ندير لهاد الكوتي هادي اش غتولي بوزيتيف. ها هي كوم انديك هادشي اللي عندنا ايكال. هنا غادي نفاكتوريزي بالجي. ها هي فاكتوريزيت بها. هنا في هاد البلاصه الا حيد جي غتبقى ليا 1. ها هي 1 موان غو فوا في فوا ام ديال لا. هادي كامله اش غنسميها؟ غنسميها 1 سور طو كما عطاونا هنا. الا قارنتي هاد ليكسبرسيون مع ليكسبرسيون ثم قالوا لنا دير شي حاجه شي نوطاسيون نديرو بحالها. وهذه كامله اش غنسميها؟ نسميها ها هي ليكسبرسيون فينال تيل كو طو 1 سور طو هي ك سور ام ديال لا بي. الوغ طو الى انفيرسيتها تولي ام ديال لا بي سور ك، و ا هي هاد ليكسبرسيون هادي. وانا وصلت ليكسبرسيون ديالي ديال ليكواسيون ديفيرونسييل فيريفي باغ لا فيتاس. حنا دابا غادي ندوزو مثلا دوزيام كيستيون. On est là, pas de deuxième question. C'est bon. Alors, déterminer graphiquement la valeur de la vitesse limite. V limite et la valeur du taux. On donne la vitesse limite. La vitesse limite, il y a puisque tu trouves la vitesse constante. Il y a finalement la seule constante. Il y a de la partie. Il y a la vitesse limite. Il suffit de dire la projection. بحال كنا كنديرو في l'électricité. شحال la valeur ديالها 0,5 mètres par seconde. بقات لينا دابا شنو هو الطو. Comment déterminer la valeur ديال الطو. الطو ملي غنجيبها الاخوان ها هي لا طونجونط راسمينها لينا ياك. انا نحيد هادي باش تبان لكم مزيان. الوغ غنجي لانترسيكسيون ديالها معاياش مع هاد لا بارتي فين كانت فيتاس ليميت. الوغ فين هي لانترسيكسيون ديالها؟ في هاد لو بوان بالضبط. الوغ غنزل هادي هي الطو. يسوفي غير نعرف نتعلم نقرا لي ديفيزيون. عندك دو كارو هي شحال؟ 36. ان كارو شحال؟ هي 18. 18 زيد على 36 شحال تعطينا؟ 54 ملي سكوند. Par la suite, on est face la question 3. Trouver la valeur de K et celle de A. هادو من غنجيبها؟ غادي نجيبها من هاد لي زيكسبرسيون اللي عندي بريسيدامون. الوغ K غنجيبها من هنا و A غادي نجيبها من هاد ليكسبرسيون. مزيان؟ يلا غادي نشوف la valeur de K. On a taux égal à شنو هو؟ M sur K. Alors je cherche, je tire K. اطلع ك من هنا لهنا وترجع طو في بلاصتها غتعطينا هاد ليكسبرسيون فينالمون لا با ابليكاسيون نيميريك غنلقى هاد لا فالور. دابا بغيت لونيتي. لونيتي من لحيتو اللقم ليه. لا ماس شنو هي لونيتي ديالها؟ كيلوغرام. طو شنو هي لونيتي ديالها؟ السكوند ديال كيلوغرام بار سكوند. فالور دو ا كون لا بي اتان سا فيتاس ليميت. الوغ في اش كتولي؟ في كتولي شنو هو؟ كونستون. لا ديريفي ديال كونستون شحال؟ زيرو. مزيان. الوغ غنرجع ليكواسيون ديفيرونسييل ديالي. اش كان عندي فيها؟ كان عندي فيها الديريفي ديال في. حنا ما نمشيوش بعيد نرجعو هنا. هادي اش غتولي؟ الديريفي ديالها زيرو. هنا غتبقى هاد ليكسبرسيون ايكال هاد ليكسبرسيون. ها هي يسوفي غير في نعوضها باش في ليميت. الوغ جو شيرش ا. ها هي في ليميت ديجا حسبناها غرافيكمون. طو تا حسبناها غرافيكمون. جو بو ديتيرميني هاد لا فالور. لونيتي شنو هي في؟ متر بار سكوند. Le tout sur seconde. C'est à peine mètre par seconde au carré. C'est une accélération. Bien. Pardon. Alors, la question 4. Passons à la question 4. L'équation différentielle du mouvement de G s'écrit sous la forme numérique. dV يهادي. Alors, هاد l'expression اللي عطاونا هنا latérale, on مكتوبها numériquement. C'est bon. En utilisant la méthode de l'air et les données du tableau suivant. Calculer la valeur approchée de A3 et celle de A4. Alors, on dit le tableau, on fait le temps, on fait la vitesse, on fait l'accélération. On dit les inconnus, on dit A en position 3 ou V, la vitesse en position 4. Alors, on va appliquer la méthode de l'air. Qui veut appliquer la méthode de l'air? On va appliquer l'expression, il y en a qui se parlent là. dV sur dt اللي عندي هنا شنو هي؟ C'est une accélération. غادي نعوضها باش غادي نعوضها ب A. هاي وهادي غادي نخليها وهادي غادي نخليها. شكون لي فاريابل هنا عندي؟ لاكسيليراسيون اي لا فيتاس.
هنا غادي نسميها لي اي وغادي نسميها في اي. شنو هي اي؟ هما ديفيرون انستون، l'instant 0 l'instant 1 l'instant 2 l'instant 3 etc. يعني الا تغيرت هذه حتى هذه كتغير. on a aussi la vitesse حتى هي غادي نجيبها من l'accélération instantanée في plus 1 اي دلتا تي بلس في. هادو دو فورمول اللي نخدم بهم. الا بغيت لاكسيليراسيون نخدم بهاد الفورمول الاولى، الا بغيت لا فيتاس نخدم بهاد الفورمول الثانيه. كو ريبريزونت دلتا تي هو لو با دو كالكول، يعني بشحال كنمشي في لو طون. الا ديت سوغير لا ديفيرونس ما بين هادي وهادي اولا ما بين هادي وهادي تعطيك ميم فالور، بحال كنمشي بواحد لا فالور كونستونت انا غادي بها واحد لو با. ديتيرميني ا 3 ا 3 منين نجيبها الاخوان؟ غنمشي نجيبها من هاد ليكسبريسيون. il suffit اي نعطيها 3 الا عطيك اي 3 نعطي في 3. alors هانتوما شوفوا كيفاش كتبقى ا 3 ايكالا 9,26 moins 18,52 في 3. في 3 منين نجيبها؟ ها هي لا فالور، هادي ا 3 هادي هي في 3 ديالها لا فالور ديالها، ونحسب على لابليكاسيون نيميريك. جو شيرش في 4. في 4 شنو هي هادي؟ نجيبها من هاد ليكسبريسيون. هنا باش تولي هادي في 4 خصني نعطي اي 3 3 بلس 1 هي 4. الوغ الا عطيت اي 3 هادو كاملين نعطيهم 3. الوغ ها هي في 4 ا 3 دلتا تي في 3. ا 4 ديجا حسبتها، في 3 عندي. قالت لي دلتا تي منين نجيبها الاخوان؟ انا كاتبها لكم هنا. دلتا تي هي شنو هي؟ لا ديفيرونس ما بين هاد لي دو فالور سكسيسيف. الوغ هي 0,05. اون بلاسي هنا لابليكاسيون نيميريك وانا درت لا فالور ديالها. شافوا الامور سهله وبسيطه، يسوفي كما نقولوا نعيقوا بها. مثلا لا بارتي 2 étude énergétique d'un oscillateur numérique ديال ressort solide ressort. هنا خصني نسوليني على لي دوني لي بلوز امبورطون. on modélise une partie d'une machine mécanique par un oscillateur horizontal constitué d'un solide S de centre d'énergie G de masse petit m fixé à l'extrémité d'un ressort horizontal aspire non jointif de masse négligeable et de raideur. À la valeur d'ILH, la raideur ou la rigidité du ressort. L'autre extrémité est attachée à un support immobile. On écarte moins les adnana. Alors, le ressort lié la masse ou l'autre côté lié le support. On écarte le solide S de sa position d'équilibre d'une distance x max, puis on le lâche sans vitesse initiale. يعني ان écarter هذا من sa position d'équilibre اللي كانت هنا، écarté, je vais lancer le corps sans vitesse initiale. Le solide S oscille sans frottement, mais quand on sans frottement, يعني l'énergie mécanique se conserve, automatiquement j'obtiens la courbe périodique, régime périodique. On obtient le mouvement du centre d'énergie dans un repère galiléen. La position de G lorsque le solide S est à l'équilibre coïncide avec l'origine O. On repère la position G à l'instant T par l'abscisse dans le repère OI suivante. On choisit, c'est une information très importante, j'en ai là par la suite. On choisit la position G à l'instant d'équilibre, يعني ملي كانت G هنا في l'équilibre à l'équilibre يعني يلا لصقت الكور كان l'énergie potentielle élastique zéro, nul. L'équation horaire du mouvement هي عطاوها لينا لو رديتو البال شبيهة RLC ou la LC plutôt. La courbe de la figure 4 représente les variations de l'abscisse X en fonction du temps. Déterminez graphiquement les valeurs de X max, T0 et phi. نجيبها à la courbe عندي هنا X en fonction de T. Alors X max منين نجيبها؟ من هنا. هذه هي l'amplitude X max. شحال هنا وليداتي؟ 6. هاهي لا فالور ديالها. L'amplitude X max هي 6 سنتيمتر. دابا جو شيرش T0. T0 مناش؟ من الماكسيمال الماكسيمال. يعني من هنا لهنا. شحال وليداتي إلا قرينا هنا 0,5 secondes. مزيان. La phase phi. La phase phi, je la détermine d'après les conditions initiales. Un instant zéro. Une seule information que j'ai maintenant. L'autre information que j'ai maintenant, la courbe. La phase phi, à l'instant zéro, d'après les conditions initiales, à l'instant zéro, x0, amchi la courbe. x0 à l'instant zéro, منين بادية la courbe? بادية من 6. يعني بادية من x max. هاي. Alors هنا غادي نحطهم. x le 0 égale à x max cosinus. منين جبتها وليداتي؟ جبتها من هنا. من هاد لابارتي هادي. جبتها من هذه هاي سي بون. الوغ اكس ماكس ايكال الى عطيت لانستون زيرو هذه كامله غتمشي اش غتبقى ليا؟ كوس دو في. هاي اكس دو زيرو دابخي لا كورب هاي باديه من اكس ماكس، هذه كتساوي هذه وهذه كتساوي هذه، يعني هاد جوج كيتساواو. هاي اكس ماكس كوس في ايكال اكس ماكس. نزل اكس ماكس غتعطيك 1. شنو هي الكوسينوس ديالها؟ كتعطينا 1 هي في هي زيرو. الا مشيتي درتي غير لانفيرس ديال كوسينوس، كوسينوس موان 1 ديال 1 تعطيك 0. نوطي بيان عافاك واحد الغومارك، الكالكولاتريس هنا خصها تكون اوبليغاتوارمون بالغاديان. مزيان.
Bien. Passons à la question suivante. Question 2. Détermine, trouver la valeur de l'énergie potentielle élastique du système mécanique à la date T1 égale à 0,5. نكتب l'énergie potentielle élastique. Définition générale, il y a EPE égale à 1 demi kx au carré constant. هاد لا كونستانت كيفاش نطيرها انا هي من هاد لابارتي اللي حطرت لكم هنا. انت غير خذها وكتبها، فهمنا؟ ما تبرزتش راسك. قال لك اسيدي اون شوازي هاد الريفيرونس غير بوغ ديتيرميني هاد لا كونستانت. ديما حنا كنطيروها كنعطيوها الزيرو. علاش؟ غير تفهم معايا بعدا كيفاش كيديروا لي زوسيلاسيون هادشي. بار لا سويت سوبيريور ديك الساعه تولي تاخذ لي ريفيرونس كما بغيتي. اون سي كو ا ليتاب دو ريفيرونس كتبها تال كال، شدها وعاود كتبها هادي. EPE égale à 0 quand X égale à 0. يعني هذا الكور l'énergie potentielle élastique ديالو زيرو إلا كان هنا في هذه البوزيسيون بالضبط. فهمنا؟ ألوغ إلا عطيتي لهادي زيرو كون هادي إيكال à 0 يعني زيرو مضروبة في هادشي كامل زيرو فينالمون كونستانت إيكال à 0. وحنا طيرنا لا كونستانت. فينالمون ليكريتور اللي غادي نبقى نخدم بها ضرورية هادي. وعافاكم حاولوا ضروري تكتبوا هاد الجملة هادي. مزيان. À l'instant T1, une fois déterminée l'énergie potentielle, l'expression d'Yala. À l'instant T1, tu mets EP1 ou tu mets X1. حيت كا كيديرها بالنسبة لي أنا كونستانت. ملي غنجيب لا فالور ديال X1 غنمشيو وليداتي لا كود. فين هي لا كود؟ 0.5. فين هي 0.5؟ هي هادي. غنمشي فوالا X1 شحال كتساوي 6 10 على بويسونس موان 2 حيت من سنتيمتر للمتر. حيت عندي لا فالور هنا في السنتيمتر. au carré ها لا فالور ديال EP1. Déterminer la question 3, la dernière question. Calculer le travail AB, le travail de la force appliquée par le ressort, la force de rappel, lors du déplacement A vers B. Se déplace de l'abscisse A, XM, يعني فين كانت XM في هاد البلاصة à l'abscisse B اللي هي moins XM. يعني فين هي XA هي في هاد البلاصة la valeur maximale positive. والاخرى XB la valeur minimale في l'autre côté يعني moins XM ديالها صافي. يلا l'expression ديال travail. Le travail de la force F lors du déplacement من A vers B هي 1 demi حطها بعينك مغمضة 1 demi K XA XB سير بهذا الترتيب A vers B XA moins XB. ما عندك ما تحتاج بالديمونستراسيون ديالها سي بون. alors je vais remplacer XA باش XM pardon je vais remplacer XB باش moins XM. ولكن ما تقولش لي مع الموا غتمشي البلوس رد البال حيت moins XM لو تو كاري يعني هاد لو سين موا غتمشي يعني غتولي هنا فالور بوزيتيف. فهمنا؟ غتولي moins XM كاري moins XM كاري هي تعطيك لا فالور فينالمون لا فالور ديالها زيرو. الوغ لو ترافاي كيدير هنا لو ترافاي اي نول. نتمنى انكم توفقتوا معنا في هاد الفقره هادي. N'hésitez pas إلا كانوا دي كيستيون راجعوا لوسون ديالكم عاودوا هاد الفيديو سي لي دي بروبليم. ما كرهتش ديروا بوز في شاك فيديو شاك باج درتها باش تكتبوا لي دوني ديالكم. والتوفيق. ابونيو كوم كوا باش يوصلكم اي جديد باذن الله.